Le avventure di Gigi, robot d'acciaio. Ua Gigi si è fir. Amma fornuto di caricare! Gigi ti hai scordato il pallone. Se lo sapevo ti schiattavo! Uo, ma già acceso a fare stratto! E mo c'è... Ma cazzo sta prima? Fabiano! L'acqua laggiù! La luce l'ha acceso Un gas non mi ricordo! Oggi non ci do! Posso sentire? E come sarà? Questo? Non ha 3 ore sotto il citofono e sta pure chiudendo. No, no, ma ci sente più. Non ci capite che? La settimana che trase sposa vostra nipote a Bosco Reale, ci primo un ristorante. Ehi, allora va, che non tengo manco vestito. Allora sta posto tre case. Poi l'anno lo faccio a parte che non sa niente. Don Gennaro, è arrivata la partecipazione! Anemi papà! Siete contento? Nanni, era meglio che mi arrivava una avviso di garanzia. E allora vado a lavare la macchina! Uffa, ma perché il lavaggio sta due potti rossi? Ah, finalmente sono arrivata! Signori, chiudete il finestrella! Guardate là, guardate, hanno fatto la scuola alberghiera. Stanno arrivando gli invitati al buffet, non è pronto ancora. E invece, stasera non mi ranno la mazzetta. Con cui mo piglia? Nanni, tiene un vestito di Gigi green da macchina. Sotto siggiolino. Ah! E porta Angelo, fa un prezzo, ti sta aspettando fuori a chiesa. E cagno sto monitor che hai questa capa già trase chiù. Triplo salto mortale! Ah, ma mi rugarmo lo stomaco! Sono stato stimovato io! Ci ho fatto lo struzzo! Goppo bene da controllo, poca curva e Pikachu! Si prende una capata, baciata da giù! Vieni per vestito! Voi! Calzone! Cinta! Yando! Mi cravatta! E ti stai commentare! Ah, è un Ingarrato, fra. E qua sta cravatta. Lo compro la porta da solo! Ma perché la sai? Niente di meno! Che l'hai presa! Un badacciata come a stravagatura! Sì, ma alla prossima puntata. E mo che faccio? Aspetti. E figlio, caro finisce così! Sapete?